Terā hoʻi rā mai, ʻia ora na faʻahou ā tātou i tō tātou fārerei faʻahouraʻa i teie hora nei. I teie taime tē fārerei nei tātou i tō tātou tāvana ia Ismaël Hapaitahaʻa. ʻOia i haere mai e paraparau te parau nō teie mātete e tupu i teie mahana maʻa e haere mai nei. Nāna ia e tātara mai te tahi mau faʻanahoraʻa ʻāpī atoʻa tei ō aho mai i teie mau ārea nei. ʻIa ora na Koko, māuruuru maitaʻi i tō tāua fārerei i teie poʻipoʻi. ʻIa ora na te mau taʻata atoʻa e tāʻohi atu nei te faʻanahoraʻa Hiti FM. Mai tā tātou hoʻi mātoro nō pauroa te taiʻo ʻāvaʻe mātāmua o te reira ʻāvaʻe, e tupu faʻahou tā tātou faʻaʻiteʻiteraʻa te hotu rau nō Punaʻauia. ʻAita atu e hoʻi e poroʻi ra, i tō tātou hoʻi ia mau feiā faʻaʻapu hoʻi, teie e anihia ra ia tātou ʻia haere mai ia, nō te mea, ʻāfaʻi atu ra faʻanahoraʻa, e te faʻanahoraʻa, e ʻere hoʻi tō tātou mau taʻata mea ʻite pinepinehia, nō rāpae ʻō mai te rahiraʻa taʻata. Tē ani atu nei mātou, tāpura ʻoire, tō tātou hoʻi mau feiā faʻaʻapu, haere mai, nā tātou teie faʻanahoraʻa. ʻAita tātou e nehenehe e hāmani noa i te mātete, ʻaita tā tātou mau feiā hoʻo maʻa. Nō reira e hinaʻarohia ra ia tātou ʻia haere mai i roto i te faʻanahoraʻa, ʻia ʻitehia atu ē, mea rahi tātou e faʻaʻapu nei i ʻō nei Punaʻauia, nā reira atoʻa te feiā tāiʻa, ʻia ʻite atoʻahia tōna parau. Mea e hinaʻarohia ra ʻia tae mai tātou i teie mahana maʻa. I roto i te faʻanahoraʻa atoʻa nō mahana maʻa, e piti faʻanahoraʻa ʻāpī atoʻa tei faʻanahohia mai i roto i te faʻaʻiteʻiteraʻa. Teie hoʻi e parau nō te taureʻareʻa o Raiariʻi Crawford, e haere mai ʻōna nō te faʻaʻiteʻiteraʻa nō niʻa i te peʻe o te miri. Nāna hoʻi ia te reira e faʻanaho mai i teie mahana maʻa. Nē tītauhia ra ia tātou ʻia haere mai e hiʻo, e aha teie mau faʻanahoraʻa tāna i te nehenehe e faʻaʻite i te taime, i te ʻō e haere mai i teie mahana maʻa. Mea hau aʻe e vaiiho mahana maʻa, nā ʻoutou hoʻi e ʻite roa atu. E te piti te faʻaʻiteʻiteraʻa nā Paul ia, Paul Vernier, nō niʻa ia i te parau o te mau rauʻere maʻa, tae maʻa ʻīʻītā, te māniota. E nāna atoʻa te reira e faʻanaho mai i teie mahana maʻa. E nō reira, mea tītauhia tātou ʻia haere mai e mātaʻitaʻi i te mau faʻanahoraʻa ʻāpī. E ʻua riro atoʻa te reira ei haʻamaitaʻi faʻahou ra atoʻa i roto i tō tātou oraraʻa nō te parau nō te maʻa. ʻAita ia tātou, e ʻite ra tātou e tē vai ra te mau rauʻere, e nehenehe e ʻamu. ʻĀnoʻihia atu, e tū i te hara, te puaʻatoro, ʻaore rā, te tahi atu mau ʻīnaʻi atu ā. Te reira, nā tātou e haere mai mahana maʻa e hiʻo te faʻanahoraʻa. E haere rahi mai, haere rahi mai, tō Punaʻauia hoʻi e tītau nei tō Punaʻauia ʻia tae rahi mai tātou nō te faʻaʻiteʻiteraʻa tā tātou nō niʻa i te peʻe o te maʻa hotu rau. Terā, māuruuru maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa, e tiʻaturi atu ra mātou e tae rahi mai tātou i te mahana maʻa.